Parlamentu Nasionál husu jerasaun foun banati tuir espíritu FALINTIL hodi defende povu. Membru Parlamentu Nasionál husu ba jerasaun foun sira atu respeita no valoriza kontribuisaun husi Forsa Armada Libertasaun Nasionál Timor-Leste, tanba FALINTIL iha papél importante hodi lori influénsia signifikativa ba prosesu luta ba ukun rasik an. Deputadu sira hato'o ezijénsia ne'e ligadu ho komemorasaun loron FALINTIL ba dala 50 iha loron 20 fulan Agostu tinan ne'e, ho nia tema Estende a Paz ao Mundo. Membru deputadu bankada CNRT, Natalino dos Santos, husu ba timoroan hotu, liuliu joven sira atu banati tuir espíritu no luta FALINTIL nian hodi defende povu. Fó hanoin ba juventude loriku asuwa'in sira, juventude agora, atu banati tuir ita-nia aman sira ne'ebé uluk hamriik luta ba rai ida-ne'e, hodi defende rai ida-ne'e. I ohin sira husik hela legasi ka eransa ne'e ba ita, Estadu de Direitu Demokrátiku, Repúblika Demokrátika Timor-Leste. I agora daudaun joven sira kontinua hala'o prosesu, kontinua do prosesu, i liuliu prosesu de dezenvolvimentu, husu sira-nia partisipasaun tomak, husu sira-nia kontribuisaun tomak, kria pás, estabilidade, nune'e bele dezenvolve rai ida-ne'e. Mensajen ida-ne'e mak hakarak ha'u fó, i hakarak fó parabéns ba povu Timor-Leste tomak, ho orgullu, i 20 de agosto é loron ida determinante tebetebes, hodi fó forsa ba membru Komité Sentrál da Fretilin sira iha 75, hodi luta no defende rai ida-ne'e to'o alkansa ita-nia objetivu. Iha fatin hanesan, deputada bankada PLP, Maria Angelina Sarmento, husu mós ba povu tomak atu valoriza loron importante ne'e, hodi dignifika FALINTIL nia luta no sakrifísiu hotu durante luta hasoru invazaun Indonézia, hodi garante timoroan nia direitu ba autodeterminasaun. Reprezentante povu ne'e subliña tema komemorasaun loron FALINTIL ba tinan ne'e interesante tebes, tanba daudaun ne'e F-FDTL promove hela membru sira ba misaun pás nian hodi kontribui ba pás iha mundu. Ha'u hanoin tema ida-ne'e relevante tebetebes, tanba F-FDTL mós promove ita-nia ofisiais sira, ita-nia ema sira ba halo mós misaun da pás iha mundu. Entaun ida-ne'e implisitamente lori ona Timor-Leste nia naran ba mundu atu hatudu katak maske ita país ki'ikoan ida, maibé ita mós bele integra mós iha misaun da pás atu kontribui ba pás iha mundu, liuliu país sira ne'ebé ohin loron sei enfrenta hela funu, sei enfrenta hela konflitus, konflitu de armas, i ita-nia kontribuisaun ne'e kontribuisaun ida ke signifikativu tebetebes, atu hatudu ba mundu katak ita mós prontu sai hanesan peacekeeping force, atu bele kontribui ba pás iha nasaun sira seluk. Entaun ha'u hanoin tema ida-ne'e relevante tebetebes ho dinámika mundu nian, konjuntura polítika mundu nian ne'ebé ohin nasaun balu sei hasoru hela funu, sei hasoru hela konflitu de arma. Antes ne'e, Konsellu Ministru aprova ona projetu rezolusaun ba komemorasaun loron FALINTIL tinan ne'e, hodi selebra iha kada munisípiu ho data ne'ebé la hanesan, hahú husi loron 18 to'o loron 19, komemora iha munisípiu sira inklui RAEOA, enkuantu iha kapitál Dili sei selebra iha loron 20 iha Tasi Tolu. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.